kan, bener kan, Sa? Feng Shui bulan ketiga, maksudnya. Nah, Menarik. Kamu pakai bahasa mana, ya?